Tsis tau, koj tus ntsej muag laus ntawm koj, hnub no kuv yuav los nrog koj sib ntsuas zog, kuv yuav tsum coj koj mus ua kuv qhev nyob hauv dab teb xwb mas thiaj tag. Thov ib tsoom phooj ywg ho pab kuas like, kuas subscribe pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Ntxawm thiab Maiv nkawd yog ob tug niam laus niam hluas. Tus niam laus ces hu ua Maiv, ho tus niam hluas ces ho hu ua Ntxawm no. Nyob rau xyoo no kiag xwb, Ntxawm thiab Maiv nkawd tab tom tiav hluas nkauj. Maiv twb muaj hnub nyoog yog 18 xyoo, ho Ntxawm twb muaj yog 16 xyoo lawm. Nyob rau hnub no, kuj yog Ntxawm thiab Maiv nkawd ob leeg tuaj teb xwb, cov laus lawv kuj tsis tuaj lawm. Vim yog txoj kev maj ua liaj ua teb nkaus xwb, yog li ntawd, nkawd twb tsis nco qab, tib pliag xwb lub ntuj twb tsaus lawm. Yog li ntawd, hmo no nkawd thiaj li los teb lig lig. Nkawd nyuam qhuav los txog nram kev xwb, ua li cas txawm muaj dab tsi tib txawb pob zeb rau tus niam laus Maiv lub kawm. Puas yog koj txawb pob zeb rau kuv na, niam hluas Ntxawm? Ab, kuv tsis tau txawb a niam laus Maiv. Es tsis yog koj txawb es yog leej twg txawb na? Twb txawb lub pob zeb no tuaj raug kuv lub kawm ne. Kuv txawb os ob tug muam. Niam hluas Ntxawm, khiav tiag, dab tuag. Niam hluas Ntxawm, kawm tsij rau siab khiav kawm tiag nawb, tsam dab tuag caum tau. Tos kuv thiab ob tug muam, tos kuv nrog neb mus thiab os, neb txhob ntshai kuv mas. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Txij li hnub Maiv nkawd pom tus dab tuag ntawd los, cia li ua rau Maiv mob lawm, tsuas yog ib hnub mob hnyav zuj zus xwb, noj tsis tau ib lub mov rau hauv plab kiag li. Kuj ua rau Maiv niam thiab Maiv txiv mas txhawj Maiv kawg nkaus li. Koj txiv, wb tus me ntxhais twb mob tau ob peb hnub no lawm, los yeej tsis kheev li ces koj mus nrhiav ib tug txiv neeb tuaj ua neeb saib seb wb tus me ntxhais puas yuav kheev li cas os. Kuv yeej xav li koj hais tiag tiag koj niam, tiam sis cov txiv neeb hauv peb zos no twb mus pw liaj pw teb tag tau ob peb hnub no lawm, twb tsis tshuav leej twg nyob lawm es xyov yuav mus hu leej twg tuaj tiag. Koj txiv, yog li ces koj kuj mus hu neeb tom lub zos tom ntej tod, lub zos uas nyob sab nraud roob sab nraud na. Hnov lawv hais tias muaj ib tug txiv neeb lub npe hu ua Xaiv Vam no mas ua neeb leej kawg no tiag. Yog nws tau ua thaj neeb twg lawm ces yeej zoo xwb xwb no na. Es koj sim mus hu seb nws puas nyob tsev lawm. Yog nyob no kom nws tuaj pab ua ib thaj neeb saib wb tus me ntxhais seb puas kheev li cas. Ub, yog lawm koj niam, tsis nco qab txog lawm tiag. Tus txiv neeb koj hais ko lawv kuj qhuas kawg tiag, hais tias ua neeb mas leej heev no. Yog nws tau ua neeb thaj twg lawm ces yeej zoo xwb no. Yog li ntawd cia kuv mam li mus saib seb nws puas nyob tsev lawm. Yog nyob no mam li kom nws tuaj ua ib thaj neeb saib wb tus me ntxhais seb ho puas zoo puas kheev li cas. Ab, raws li kuv saib no mas, koj tus ntxhais mas yog raug dab poj ntxoog nawb txiv hlob. Yog li yuav tsum mob siab kho me ntsis os. txhob cia qeeb tshaj no, yuav tsis tau nawb. Yog koj twb saib pom li ko lawm no ces thov koj ho pab mus ua ib thaj neeb saib thiab lauj, seb ho pab puas tau kuv tus ntxhais, txiv ntxawm Xaiv Vas. Ua li ntawd los mas hlob, yog li koj ua ntej mus nram tsev nawb, kav tsij mus npaj ua ntej tos, ib me chim yuav tsaus ntuj kuv mam li lawv qab tuaj. Nyob rau yav yuav tsaus ntuj ntawd, yog li yawg Xaiv Vas thiaj li taug kev tuaj mus ua neeb rau tom lub zos uas tau teem tseg ntawd lawm. Tiam sis yawg Xaiv Vas tuaj txog tim ntug zos xwb, txawm cia li muaj ib tug hluas los hais rau Xaiv Vas hais tias, Ua yog koj tuaj ua neeb kho lawv tus ntxhais nrad, koj cia li tsuas os, koj cia li rov qab mus tsev nawb, ib chim koj txhob tu siab rau kuv os. Koj yog leej twg es koj hais li ko? Lawv thov kuv dag kuv zog na, kuv thiaj li tuaj, es koj ho yog leej twg thiab? Yog koj tsis tsuas ib chim koj yeej yuav paub xwb mas. Ab, tus hluas ntawd yog leej twg tiag ne? Twb nyuam qhuav ploj ntais rau tsob ntoo no xwb cas tam sim tsis pom lawm. Lub sij hawm thaum yawg Xaiv Vas nyuam qhuav pib yuav ua neeb xwb, ua li cas txawm sim hnov ob lub suab lug nrov nrov tim txaj tuaj. Yog li ntawd, yawg Xaiv Vas thiaj li tig mus saib no ua cas muaj ob tug me nyuam plaub hau ntev ntev zaum saum tus mob lub hauv siab. Tub, koj sim ntsia tim txaj tiag seb koj puas pom dab tsi tid. Kuv ntsia tsis pom dab tsi yam txiv ntxawm, es yog muaj dab tsi os? Zoo li muaj tej yam dab tsi txawv txawv nyob tim txaj tid na. Tub, koj sim ze ib teg tsau los rau kuv es kuv ua hauj lwm tag rau kuv mam li ua neeb soj. Ua li ntawd mas txiv ntxawm. Ub, koj niam, hauv peb lub tsev no twb tsis muaj me nyuam yaus ne, ua cas ho muaj ob tug me nyuam yaus khiav los txog ntawd? Ua li cas taub hau es kub hnyiab tas li thiab? Tsis yog txiv ntxawm Xaiv Vas nkawd ua neeb es nkawd tsis zoo saib los ua cas me nyuam yaus thiaj kub hnyiab tag li no na? Ab, koj txiv, ntshe yog me nyuam yaus dub zej dub zog tuaj ua si es txiv ntxawm Xaiv Vas nkawd ua neeb nkawd tsis nco saib es ntshe thiaj li kub hnyiab tas li ntawd xwb os. Koj sim lawv qab mus xauj nraum zoov mas. Ub, txiv ntxawm Xaiv Vas, tam sim no los twb tsaus ntuj lawm, koj tos me ntsis kuv nrhiav ob peb tug hluas xa koj rov qab mus tsev thiaj li tau luag nawb. Ub hlob, tsis ua cas, koj txhob nrhiav neeg xa kuv los. Qhov no lawm tom tsev los twb tsis deb npaum cas thiab ces nyaj kuv mus ib pliag xwb txog lawm. Cov hluas ces lawv muaj muaj hauj lwm li ces txhob nrhiav lawv xa kuv os nawb. Ces tej zaum koj tus ntxhais ces kuv ua neeb kho tag li no lawm ces tej zaum yuav tsis ntshai lawm. Nws tsuas yog caiv ob peb hnub xwb ces yeej kheev lawm os nawb. Kuv yuav rov qab mus lawm, ob peb hnub yog muaj li cas no ces neb mam li ho khiav khiav tuaj caum kuv dua hlob. Xaiv Vas ua neeb nqis los, twb yog lub sij hawm ib tag hmo lawm, tiam sis tus txiv tsev no cheem Xaiv Vas kom pw npaum twg los Xaiv Vas yeej tsis kam li, vim yog ntawm lub zos no mus rau tom Xaiv Vas lawv lub zos kuj yog ib qho tsis tshua deb thiab. Yog li ntawd Xaiv Vas thiaj li taug kev ib leeg los mus tsev lawm. Thaum Xaiv Vas taug kev los mus dhau puag tim ntug zos lawm, nws tsuas yog hnov tej suab aub tom sib nroj sib nrhav puag tim zos tuaj xwb, ua rau Xaiv Vas mas xob ib ce kawg nkaus thiab tsis tau luag kiag li. Ua, nej yog leej twg? Ua cas lam los tav kuv kev li ko? Koj tus ntsej muag laus ko, kuv twb hais rau koj ua ntej lawm ne, hais tias kom koj txhob mus kho lawv tus ntxhais, vim nws yog kuv tus hluas nkauj, kuv twb yuav coj nws los ua kuv poj niam sai sai no. Yog ua li cas koj tseem tuaj muab wb cais lawm thiab? Tsis tas li ntawd xwb, kuv kom kuv ob tug me nyuam no mus zov kuv tus hluas nkauj xwb, koj tseem muab hluav taws hlawv ob tug kub hnyiab tag li no thiab, kuv yeej tsis txaus siab rau koj li nawb. Os, koj tseem yog tus uas los ua rau lawv tus ntxhais muaj mob muaj nkeeg li ntawd ntag puas yog? Neeg thiab dab yuav nyob tsis tau ua ke nawb. Kuv yog ib tug siv yim, kuv tsuas yog txiav kev ncaj ncees rau neb ob tog xwb. Kuv yeej tsis lam tau lam tuaj txiav leej twg kev hlub los yog cuam tshuam leej twg teeb meem li na. Dab nyob dab, neeg nyob neeg, dab muaj dab kab, neeg muaj neeg kev os. Nyias nyob nyias, ib tug tsis txhob thab ib tug nawb, tsam ho muaj kev sib tu siab os. Thov nej cia li zam kev, kuv yuav mus nawb. Tsis tau, koj tus ntsej muag laus ntawm ko, hnub no kuv yuav los nrog koj sib ntsuas zog, kuv yuav tsum coj koj mus ua kuv qhev nyob hauv dab teb xwb mas thiaj tag. Ha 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 ha. Phooj ywg, kuv hais zoo koj tsis yuav, koj txhob tu siab lawm. Yog, ntaus kiag mas, ntaus kiag mas. Ub yug, kuv yog thawj lub ncaws tau xwb, koj twb poob koob hmoov koj ntaus kuv yog ib yawg. Phooj ywg, koj paub kuv tus yawg Xaiv Vas no tsawg nawb. Kuv tej txuj ci no kuv kawm puag Suav teb los diam hos. Kuv twb hais koj hais tias kom txhob sib thab thiaj li tsis muaj kev tu siab no ne. Txawm kuv laus lawm los kuv lub zog yeej tseem khov kho li thaum hluas thiab hos. Koj tus yawg Xaiv Vas ntawm ko, ua li cas koj yuav heev ua luaj? Puas tas kuv tsis nco qab pom koj lub ncaws taw lawm xwb. Yeej, koj tsis ntaus kuv tiag ntag, ntaus kuv tiag ntag. Koj tiag ua yeej lawm, koj tsis ntaus kuv tiag ntag. Tau li koj ntag, tau li koj ntag. Yeej, Kav tsij ntaus kom tiag ntag, kav tsij ntaus kom tiag ntag. Koj thiaj yeej, kuv yeej xwb mas koj laus laus lawm, kav tsij ntaus kom tiag ntag. Koj yeej yuav yeej xwb, kav tsij ntaus kom tiag ntag. Koj heev kawg yom, sim sim kuv rab ntaj no soj. Ua, tseem ploj rau twg lawm thiab ne? Twb yog tim neb ob tug me nyuam poj ntxoog no xwb los mas, koj yawg thiaj li los nrog kuv sib ntsuas zog no. Cia kuv sim muab neb khi kom neb mus txhob tau qhov twg soj. Hnub no kuv yuav muab nej cov dab poj ntxoog cov dab phem ntawd ko tua pov tseg kom tag, thiaj li tsis los tsim teeb meem rau peb tib neeg lawm. Cas koj yuav heev ua luaj li, yawg Xaiv Vas? Zaum no kuv swb koj lawm, kuv yuav tsis los thab nej tib neeg ntxiv lawm os. Txij li hnub Xaiv Vam muab cov dab poj ntxoog no tua tuag tag lawm, kuj ua rau tus ntxhais Maiv rov qab zoo los kuj tsis muaj mob muaj nkeeg lawm. Peb daim kab tus xam dis no kuj los xaus li no lawm thiab xwb. Thov ib tsoom phooj ywg ho pab tiv tam thiab ho saib daim txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug ntau.